Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los mus rau tsoom me nkauj muam phooj ywg tsoom mloog txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab uas kuv tseem muaj lub caij lub nyoog lub sij hawm muaj nuj nqis hnub no rov qab tau los mus ntsib kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua txhua leej txhua tus ib zaug dua. Lub sij hawm txuas mus ntxiv tom ntej no, kuv kuj npaj tau ib qho xwm txheej dab neeg phim nyuj vais yuav coj tuaj tham pub rau peb mloog tsem kev lom zem li txhua txhua hnub thiab. Es vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua txhua leej txhua tus, nej sawv daws yuav rub lub siab ntev es rov qab txav los mus koom mloog nyob li zaj tshiab no mus ib nyuag pliag tom ntej no thiab. Saib nyob li zaj no es kuv yuav muab tham lus ntsib luj mus txawv thiab txaus ntshai, yuav mus rhiab siab thiab lom zem zoo mloog muaj npaum li cas, ces kuv ho muab tham rau peb mloog xws li nram qab no tuaj mus. Nyob rau thaum uas yog xyoo 1987 ntawd lawm, ces kuj ho tseem muaj ib lub zos uas lawv muab hu ua lub zos Tiaj Ntoo Qaub no. Nyob rau lub zos Tiaj Ntoo Qaub ntawm no, kuj muaj cov niam cov txiv sawv daws thaj tsam li 20 mus rau 30 tawm yim ntawd. Ces kuj ho tseem muaj ib tug yawm txiv lub npe hu ua Paj Zeb, mas tus yawm txiv Paj Zeb ntawd no mas nws kuj muaj tib tug ntxhais xwb. Ces nws kuj ho muaj ib tug vauv uas lub npe hu Xaiv Ceeb no thiab. Ces txawm muaj ib hnub uas Xaiv Ceeb tuaj nrog yawg Paj Zeb lawv ua teb no na, mas tus yawg Paj Zeb ntawd mas nws kuj muaj ib rab 15 teg ncaj ncaj tag kev nkaus, thiab nws kuj muaj ib co hlua ntau ntau coj mus cuab tsiaj thiab no na, cuab kauv cuab npua teb tej thiab. Ces tus yawg Paj Zeb lawv kuj ho tseem ua daim niag teb nyob rau pem nram hauv dej txhawv. Mas nim no nyob rau sab hauv dej txhawv ntawd mas kuj tseem yog ib phab hav zoov loj heev li, kuj muaj ib lub qhov dej ntws rau pem ib nta zag pem ib nta roob los mus. Mas tus dej ntawd nws kuj ntws tsis loj thiab, nws kuj ntws nim no loj dog dig, kuj txaus koj haus txaus koj da thiab. Mas tus dej ntawd los kuj yog ib tug dej tsiaj nyiam nyiam los mus haus tag kev nkaus li. Ces hnub niag ntawd tus yawg Paj Zeb thiab tus vauv thiab tus ntxhais thiab leej niam lawv yuav mus pw pem nram teb no ces tus yawg Paj Zeb txawm hais rau tus vauv ntawd hais tias, Ub vauv, yuav mus pw nram teb no ces wb kuj nqa cov niag hlua no mus, yog tias wb khoom thaum twg no lauj no ces wb nqa coj mus cuab puag nram tus niag ntug dej nrad zoo li kauv thiab npua teb los kuj los mus haus haus tag kev thiab. Ces ob me txiv tub txawm sib sib tham li ntawd ces nim no nkawd txawm nqa cov niag hlua thiab kwv rab niag phom mus. Ces thaum mus txog rau nram teb lauj, ces hnub niag ntawd ces tav su nrig tshav kub kub tag kev nkaus. Ces mus txog ces yawg Paj Zeb tseem hais kom nim no yawg Paj Zeb tus poj niam nkawd ua teb ua ntej tso es yawg Paj Zeb thiab tus vauv nkawd mus cuab hlua raws tus niag dej ntawd mus rau pem lub niag qhov dej tso saib puas nim no muaj tsiaj los mus mag li cas. Ces tus vauv thiab tus leej txiv uas yog yawg Paj Zeb nkawd txawm tau nqa cov niag hlua ntawd mus cuab. Ces koj mus txog ib lub pas twg mas tus dej ntawd ntws loj tsawv tsawv yam kuv hais twb txaus koj da lawm thiab os. Ces koj mus txog ib lub pas twg no ces tsiaj los haus haus tag kev nkaus li thiab. Nyob rau xab maim thaud los muaj muaj tsiaj nruab nrag nruab deg tag kev nkaus li thiab ib tsoom mloog sawv daws. Ces nkawd mus txog rau ib lub pas thib ib ces nkawd txawm cuab nim no ib rooj hlua rau. Mas nim no nkawd kuj nqa hlua ntau ntau 20 tawm rooj hlua thiab na. Mas tus hauv dej txhawv los sis tus dej txhawv ntawd mas yeej ntws los mus deb thiab. Lub qhov dej lawm nyob rau pem ib nta roob mas nyob rau pem mas hav zoov loj heev lawm na. Nyob rau puag pem ib nta roob pem lub qhov dej pem no ces hav zoov loj loj tag kev nkaus lawm thiab. Ces nkawd pheej cuab pheej cuab pheej cuab mus txog rau puag pem lub nim no qhov dej kiag ntawd na, tawm plaws rau puag pem lub qhov dej pem no ces tus dej kuj me me lawm xwb. Ces txog pem ces kuj ho ua ib lub pas loj loj thiab ua ib lub tsag kees nyob rau pem. Mas lub tsag kees ntawd mas kuj teev tau ib lub pas dej loj kawg nkaus, tuaj cua ntxiag xwb ntag, yog koj mus ze ntawd ces nag tshauv tshia tshis tid tuaj xwb. Ces txog ntawd ces tus yawg Paj Zeb tseem cuab ib rooj hlua rau qhov ntawd ces zoo li hlua kuj tseem seem ob peb rooj thiab ces yawg thiaj li tias cuab kiag ob rooj rau ntawm uas nim no lub pas dej ntawd. Ces yawg Paj Zeb tseem cuab kiag tag nrho ob rooj, ib rooj sab tim no ib rooj sab tid kiag ntag. Lub pas dej ntawd mas tsiaj los haus heev tag kev nkaus, tab sis mas nyob rau lub zoov ntawd ib txwm tsis muaj phim nyuj vais no na raws li hais. Lub hav zoov phab nim no dej txhawv ntawd ib txwm tsis muaj phim nyuj vais, tab sis tsis paub hais tias xyov tus phim nyuj vais no es nws nyuam qhuav khiav qhov twg los los, los yog nws ib txwm nyob ntawd nws tsis thab plaub xwb los kuj tsis paub tsis tau thiab qhov no na. Ces ua cas yawg Paj Zeb nkawd cuab tau tag lawm ces cov niag qhaub kais los sis cov niag hlua kais ntawd tseem seem yog li peb plaub rooj thiab ces cuab muaj li 14 15 rooj xwb. Ces tus yawg Paj Zeb thiaj tias, Vauv, twb cuab tau li 10 tawm rooj no lawm ces kav liam lauj, hauv dej los kuj los kawg li no thiab kuj deb lawm thiab ces ib tsam koj niam nkawd ces cem wb, nkawd maj maj ua teb ces ntshe nkawd ces cem wb lawm es rov qab lauj. Ces nkawd cuab muaj li 14 15 rooj li kuv hais ntawd ces nkawd rov qab los. Ces nkawd los txog rau pem tim teb no ces thaj tsam li twb 3 moos na. Hais txog ncauj kev uas taug tus dej ntawd suav cov hlua ntawd mus rau pog pem hauv dej mas kuj tsis yog ze thiab yeej deb khua lawm thiab. koj mus ntawd rau pem kiag xwb ces ntshe yog ib xuab moos ntawd lawm. Ces los txog ces Paj niam tseem cem cem tias ua cas tsis paub maj li yuav mus cuab hlua ntev tag npaum. Ces Paj Zeb tseem cem cem hais tias, Ab, vauv twb deb deb tuaj txog, vauv xav lees coj vauv wb mus cuab xwb los mas. Txawm sib ceg li ntawd ces ua ua teb ib nyuag tsam yuav tsaus ntuj lauj. Ces tus yawg Paj Zeb tias kom mus tsev tag kis mas tuaj mam mus suav hlua. Ces npaj ntawd ces lawv pab me niam tub sawv daws kuj tau npaj khoom zom zaws rov qab los pem tsev no. Ces tag kis cuab tib ntxov rov qab mus txog rau nram teb xwb ces nim no tus yawg Paj Zeb thiab tus vauv nkawd twb mus suav hlua lawm. Ces nkawd mus txog rooj thib ib los kuj tsis mag, txog rau rooj thib ob los kuj tsis mag, tab sis mas npaj ntawd nkawd suav mus rau pem lub hau dej ces kuj mag tau ob tug kauv no na. Mag tau ob tug kauv ces kuj luag tau ob tug kauv ntawd los txog. Ces kuj muab ob tug kauv ntawd coj los luas qhav rau nram tsev teb no ces hnub ntawd los ua teb ces lawv noj nqaij xwb. Ces hnub ntawd ces noj nqaij lauj ces tus yawg nim no Paj Zeb txawm hais rau tus vauv tias, Ub vauv lauj, thib no ces cia koj niam thiab ntxhais nkawd mus tsev tso es wb pw nram teb no ib chim lauj no ces wb ho nquag no ces kab qav ntaus qav nce toj nrov pem thiab ho suav hlua nce toj. Ces tus vauv hais tias, Ua li ntawd los ua li ntawd, yog koj ua txiv koj hais li ntawd no los kuj pw. Ces tus leej niam thiab tus ntxhais nkawd kuj tau los mus tsev lawm. Ces tshuav tus leej txiv thiab tus vauv nkawd pw rau nram teb ntawd. Ces nkawd raws lub niag qhov cub mas yeej ciaj nra paug ciaj liab ploog thoob plaws lub niag tsev ntawd, lub niag qhov cub ciaj loj loj. Ces nkawd nte nte taws lauj, niag vauv pheej tsaug tsaug zog ncaws nruj nris ncaws nruj nris ntawm qhov tshauv. Ces ib chim thaj tsam li ntshe twb 9 moos 10 moos ntawd, ces tus leej txiv tias, Vauv, tsaug tsaug zog ces sawv tso es koj kwv rab niag phom ntawm koj, nim no muab rab txuas rau kuv nqa ib tsam koj lam ntog hlais tes li cas ces koj kwv rab phom koj es wb maj mam mus ntaus qav nce toj. Ces tus dej ntawd ces yeej ib txwm tsis muaj leej twg mus ntaus qav li ces muaj muab qav tag kev nkaus li thiab lauj. Ces nkawd ntaus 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 qav ntawd mas ub, tib co qav ntaus mas luaj plaub nti peb nti plaub nti xwb mas. Nkawd ntaus ntaus ntawd mus rau pem toj zog xwb ces twb tau ib pob tawb na. Lub pob tawb ntawd ces yeej loj khuav thiab, yog tias puv lub pob tawb ntawd ces koj muab luj ces thaj tsam li nyob li ntawm plaub lus tsib lus ntawd ntag os. Ces ua cas nkawd suav hlua nce toj ces ua cas mus txog rau rooj thib ib uas yuav txog xwb ua cas hnov kib koob kib koob kib koob rib ruaj rib ruaj rib ruaj pem li ntag. Ces tus leej txiv txawm tib npuaj vauv xwb pwg ces txawm hais tias, Vauv, zaum me ntawm koj tso seb ua cas zoo li hnov phov phov pem, seb puas yog nim no kauv los mus hauv dej os, seb puas yuav mag hlua. Ces ua cas nkawd txawm zaum zoj qhov ntawd, tua teeb kiag zaum zoj qhov ntawd ces ua cas yeej tsis ntsiag li ntag, lub suab ntawd yeej nrov kub khuav kub khuav kub khuav kig kuag kig kuag kig kuag pem li. Ces tus leej txiv txawm hais, Ub vauv, mag ua, mus saib tso seb puas mag li cas. Ces tus yawg Paj Zeb lossis tus txiv no tseem ua ntej loo ntag, tus vauv lawv qab muab rab kas xes, muab rab 15 teg rau tus leej txiv nqa. Ces ua cas tus leej txiv maj mam mus maj mam mus mus txog pem ces kab rau ces tib tug npua teb muaj thaj tsam li tsib taus lauj, tsib taus rau taus ntawd kuj yog tus npua teb loj kawg kiag nkaus. Ces thaum kab teeb pom dheev xwb mas tus npua teb no mas teb niag lawg rau puag tom tej mas xa hlua suav tu xwb ntag, tab sis txoj hlua ntawd kuj yog txoj hlua xov hlau ruaj ruaj thiab. Mas cov hlua xov hlau ntawd yog ib txwb hlua uas cuab npua teb, cuab kauv, cuab tsiaj loj na. Ces tus tsiaj yim nti ces txoj hlua yim zaws xwb no mas txoj hlua ntawd kuj yog txoj hlua ruaj kawg li. Ces tus yawg Paj Zeb ntawd cia li rau ntua rab niag 15 teg rau xa ob teg deeg daws rau xa hav ntas vo rau puag tim tej. Ces txawm ua rau niag npua teb ntawd tus tuam tes tuam taw ntawd huab huab cheej tshee tshee ntawd xwb. Ces tus leej txiv txawm tias, Vauv, koj maj mam muab daws tso es kuv kab sua cov no rau pem seb puas mag lawm, yog tias tsis mag no ces kuv los ces wb mus tim tsev ces pw lawm xwb. Ces tus txiv txawm hais li ntawd rau leej vauv ces leej vauv tseem muab tus npua teb daws daws ces tus leej txiv suav cov niag hlua no nce toj rau pem, thaum ntawd mas tsis ntau qav lawm, tau ib niag pob tawb qav thaj tsam li plaub lus tsib lus ntawd lawm thiab ces yeej tsis ntaus lawm. Ces suav hlua tas zog suav hlua tas zog ntawd mus rau pem rooj kawg ces kuj tsis mag. Tsis mag ces tus leej txiv rov loo los pem los txog nram no ces muab niag npua teb ntawd luag luag ces ub hnyav lauj, ob leeg ntshe ntxim yuav hnyav heev. Ces tus leej txiv tias, Tsis ntshai, mus qhov no rau tim tsev teb tseem ze ze xwb, rooj no tseem yog rooj thib ib xwb ces wb ua ntas kwv tso maj mam mus nyaj ib pliag txog. Ces nkawd tseem ua ntas kwv niag npua teb ntawd mus txog rau tim tsev teb ces tus leej txiv tias, Vauv lauj, nkees nkees thiab lim lim sab sab ces pov ntawm koj tso, pw kaj ntug tag kis mam tseev lauj. Ces txawm muab niag npua teb pov khiav cees ntawm kaum tsev. Ces nkawd kuj pw hmo ntawd ib hmos, tag kis kaj ntug nyuam qhuav pom kev dawb lias, koj pom neeg koj twb zeem tsis tau tseeb na. Yog muaj moos tej no ces thaj tsam li 5 moos tawm xwb. Ces nkawd kuj rov qab taug kwv rab niag 15 teg ces mus lauj, nkawd rov qab mus suav cov niag hlua no nce toj. Ces ua cas nkawd mus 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 hmo npaj ntawd ces tsis mag li lawm ntag, npaj ntawd ces mus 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 txog rau rooj twb yuav kawg puag pem lub qhov dej kiag na, es yuav kawg rau puag pem lub pas dej loj loj pem na. Ces ua cas txawm mag tau ib tug tsiaj txawv txawv ntag lauj, tus tsiaj ntawd ces ntshe tej zaum yog phim nyuj vais ntag. Lub taub hau ces zoo li lub taub hau dev ntag, yav cev ntawm no ces txheeb txheeb thiab lub cev ntawm no mas cov plaub mas ntxhov ntxhov tas zog, phab ntawm hauv siab rau hauv ces yeej daj rhuv ntag ne. Tab sis tej tes tej taw luv luv tag kev nkaus li tes taw nas kos xwb ntag, tes taw luv luv tag kev ntag, koj ntsia cov rau tes mas ntev ntev nkhaus vos ntag. Tab sis nws yog tus tsiaj loj loj tsis tshua loj heev thiab yeej loj lawm thiab, tab sis sab tes sab taw luv luv li tes taw nas kos ib yam kuv hais ntawd, ho lub taub hau li lub taub hau dev. Ces thaum tus leej txiv nkawd mus yuav luag txog ntag na, nkawd mus yuav luag txog ntag ces yeej hnov nti vij voog vij voog vij voog vij voog pem ho ri ruaj ri ruaj ntag lauj. Ces tus leej txiv txawm tias, Ub, tsis yog mag lawm los ua cas? Ces tus leej txiv hais rau tus vauv tias, Vauv, koj nyob twj ywm qhov no es cia kuv maj mam mus seb puas yog mag lawm. Ces ua cas tus leej txiv maj mam mus maj mam mus mus txog rau pem ces ub, mag lawm tib tug tsiaj txawv txawv li ntawd lauj. Ces tus leej txiv ob peb zeem ob peb zeem, ub, zeem tsis tau tus tsiaj no yog tsiaj dab tsi li lauj, ob peb zeem muag tsis tau li. Ces tus leej txiv txawm xav hais tias nyaj tsis muaj dab tsi thiab, niag tsiaj xwb ces nyaj yuav yog tsiaj nruab nrag nruab deg xwb. Ces tus leej txiv txawm rau ntua rab nees 15 teg ntawd xa ib teg rau nruab tsos xa hav mas vo vo hav ntas vos rau puag tim tej ces ua rau nyuag tsiaj ntawd cia li tuag rau qhov ntawd. Ces cia li muab daws tsuag tsuag es rov qab muab rooj niag hlua ntawd cuab kiag rau ces txawm muab niag nim no phim nyuj vais lossis tus tsiaj ntawd kwv kiag ntawm xub pwg los mus rau puag nram tsev teb no. Ces los txog rau puag nram tsev teb no ces tus leej niam thiab tus ntxhais twb tuaj txog. Ces nkawd tuaj txog ces nkawd tab tom muab niag npua teb ntawm kaum tsev xyeeb xyeeb muab dov dov saib saib mus saib los. Ces tus leej txiv nkawd mus txog nrad ces txawm muab niag phim nyuj vais lossis niag tsiaj ntawd pov rheem rau ntawd. Ces niag poj niam hais tias, Ub thaub, es ua cas koj mus tua tau tus tsiaj dab tsi yuav mus txawv ua luaj no sim neej no tsis tau pom dua li? Ces tus leej txiv uas yog yawg Paj Zeb txawm hais tias, Kuv los kuj zeem tsis tau tias yog tsiaj dab tsi thiab tiag. Li cas los tej zaum yog tsiaj xwb ces muab coj los tseev ua peb noj tso nim no ntxhais thiab koj muab tus no hlawv na, ho vauv wb mam muab tus npua teb tom no luam. Ces tus leej txiv thiab tus vauv nkawd txawm muab niag npua teb coj los mus luam luam, ho niag leej niam thiab niag ntxhais ces muab niag tsiaj ntawd coj los mus hlawv mas tsuj tsuj phem tag kev nkaus li rau na raws li hais. Tsuj tsuj phem tag kev nkaus, cov pa uas nim no ncho pa muab hlawv kiag ntawd ces tsuj plib pleb plib pleb ho tsuj phem no. Ces ua cas tus leej txiv thiab tus vauv muab tus npua teb luam luam tau ces muab coj los mus qha tib niag txaus ntxaij nqaij ntag. Ho tus leej niam thiab tus ntxhais ces muab tus phim nyuj vais ntawd hlawv tau du du lawm ntag, kub kub hnyiab mas rau rau mus rau txhis xwb ntag no lauj. Ces tus leej txiv thiab tus vauv txawm muab coj mus phais kiag tsuag tsuag tag nrho ces muab coj los txhoov tsuag tsuag hau rau lawv noj ntag, lawv plaub leeg sawv daws noj. Mas lawv noj mas nim noj qhuav noj qhuav tias ub tus tsiaj no tsis tau pom dua tab sis mas qab tshaj plaws li. Ces ua cas noj tas lauj ces lawv mus ua teb ces ntshe twb lig lig twb ntshe 9 moos ntawd lauj. Ces lawv mus ua teb, ces lawv mus ua ua teb ib chim yuav tsaus ntuj ua cas tus ntxhais mob mob plab tag kev lawm no na. Ces ua cas tus ntxhais mob mob plab ces tus ntxhais txawm nroo nroo tias, Au, cas zoo li kuv mob plab ua luaj ne. Ces ua cas tus leej niam thiab sawv daws hais tias, Ua cas pas tas tsis yog peb noj cov niag nqaij ntawd es tsis haum los ua cas? Ces tus nim no ntxhais ntawd hais tias, Tsis paub li, yog ua cas kuv mob plab tas npaum no li, cuag xuas riam lij xwb yuav ua cas? Ces lawv sawv daws txawm hais tias, Yog koj mob mob plab ces los peb mam tuav koj peb mus tsev lauj, nram teb no los tsis muaj tshuaj dab tsi thiab. Ces tus vauv txawm mus tuav kiag tus ntxhais sab tes, khawm kiag lub duav ces lawv los mus tsev ntag. Ces ua cas tus ntxhais mob plab heev lauj. Ces ua cas tus tub ev kiag nram rab qaum xwb ces ua cas yeej ntub ntsuav tus tub lub duav ntag. Tab sis tus tub yeej tsis nco qab cev tes yuav mus saib saib yog dab tsi thiab, tus tub yeej hnov mas txias zias txias zias xwb ntag. Thaum ntawd ces ntshav twb tshau lug tshau lug ntawm nim no qhov chaw tawm rooj los mus lawm. Ces ua cas tib pliag zoj xwb ces thaum lawv tab sis zoo qhov twg ho yog los mus txog tsev no na. Twb zoo qhov tias yuav luag txog tsev lawm ces tus leej niam mam mob no na. Tus leej niam mob plab ntawd thiab lauj, ces ib yam luag tej hais mob tam sim ces tam sim xwb ntag. Ces ua cas los txog rau puag pem tsev no ces tus leej ntxhais thiab nim no tus leej niam ces mob plab heev lauj. Ces ua cas los txog pem no xwb ces ho tab tom muaj ib tug yawm txiv uas lub npe hu yawm txiv Paj Cawv no los. Tus yawm txiv Paj Cawv ntawd mas nws kuj yog ib tug neeg txawj txawj khwv koob daws dab, txawj txawj khwv koob tua dab tas kev nkaus li thiab na tus yawm txiv ntawd na. Ces npaj ntawd ces tus yawm txiv Paj Zeb lossis tus yawg Paj Zeb thiab tus vauv nkawd ces thaum twb los txog rau pem zos ces nkawd mam mob no na. Ces lawv sawv daws mob plab lauj, tib co mas nti luj luam ho tus leej uas tus ntxhais ces twb tuag lawm. Ces tus yawm txiv Paj Cawv ntawd tuaj txog ces nws kuj ua tsuag tsuag ib tais dej dab ces muab rau lawv haus txhua txhua leej ntag. Tab sis tus ntxhais ces twb tuag lawm. Ces muab kiag rau tus vauv thiab tus uas nim no leej txiv thiab tus leej niam uas yog yawg Paj Zeb los haus tag nrho cov dej dab ntawd. Ces thaum haus tag nrho ces lawv lub zog thiaj li ib nyuag ntaug zog na, lub zog thiaj li ib nyuag ntaug zog ces ua cas thaum uas nim no lawv zoo plab los ces tib co qhov muag tho thuv ho tib co sab tsis sab li. Ces los txog ces tus ntxhais twb tuag lawm lauj. Ces muab tus ntxhais coj mus ua dab ua qhuas rau pem tom tus vauv lub tsev. Ces thaum tus vauv lawv sawv daws sib pab coj mus txog rau pem tom tus vauv lub tsev ces lawv muab nim no khaub ncaws hle, mam li kho khaub ncaws tshiab rau hnav no na. Ces yeej hais lo lus txaj muag kiag hais tias ntawm qhov chaw tawm rooj ces twb khub ntshav tag li lawm. Lawv mam xeem lawv muab dej ntxuav dej rhaub ntxuav lawm xwb no na, cov ntshav ces yeej ntws mus ti nkaus puag nram tej qhov raws phab ntawd hauv ces yeej khub ntshav liab ploog xwb. Ces thaum tus muab tus ntxhais ntawd nim no ua dab ua qhua tiav tag coj mus faus tas lawm lawm, ces tus leej txiv uas yog yawg Paj Zeb mam li tham tham qhia rau lawv hais tias qhov xwm txheej no mas peb mus mas muaj li no li no ces peb tua tau tus tsiaj no ces peb coj los ua noj li no. Ces txawm tham tham qhia li ntawd ces tus yawg Paj Cawv ntawd nws kuj yog ib tug neeg laus paub tab heev lawm thiab. Ces nws thiaj txawm tias, Nej tsis nim no ntsuam xyuas zoo, nej tua tau dab phim nyuj vais coj los noj lawm ntag nej thiaj zoo li no ntag. Ces txawm tham tham li ntawd ces tsis ntev tom qab ntawd ces kuj ho tseem muaj uas nim no ib tug yawm txiv nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd tsis deb tab sis nyob rau lub zos pem toj zog lawm. Lub zos ntawd ces yog hais los ces yeej yog tib lub zos xwb los mas, rau qhov tias kem tib tug kwj deg rau sab pem xwb ne. Tab sis tus kwj deg ntawd yeej loj na, ua ib lub kwj ha niag, ib lub kwj ha yeej tob tsawv lawm thiab os. Tab sis sab pem no ces kuj yog muaj li tsib rau lub tsev xwb, kuj tsis muaj tsev ntau thiab. Ces kuj ho tseem muaj ib tug yawg uas nyob rau sab pem yuav mus yos hav zoov. Tus yawg pem mas lub npe ua yawg Txawj Neeb. Mas tus yawg Txawj Neeb ntawd mas nws kuj yog ib tug neeg txawj txawj khwv koob kawg nkaus thiab no na. Kuj nws txawj txawj tso ib co nyuj uas lawv hu hais tias nyuj ciab zeb ntais thiab cov nyuj kauv no na. Cov nyuj kauv mas raws li lawv tham rau kuv mas tseem muaj ceem thiab heev dua cov nyuj ciab ntawd lawm. Yog nws tso nyuj ciab mus nrau tsis tau no ces nws khawb kiag tsuag tsuag yus ib ce ntag, khawb tsuag tsuag yus ib ce, khawb tsuag tsuag tej pob tais tej tau ib thoob niag kauv, tau ib qho nyuag kauv loj tsawv xwb ces nws muab puab kiag tsuag tsuag ua tus nyuj tshuab mus ces tsw tsw phem thiab nim no tus nyuj kauv no mas tseem heev tshaj cov nyuj ciab thiab no lawv cov khwv koob ntawd na. Ces tus yawg kuv hais ntawd los txawj txawj khwv koob kawg nkaus li na, tus yawg uas nim no Txawj Neeb ntawd na. Ces hnub ntawd ces nws txawm kwv ib rab niag 15 teg thiab ces nws mus yos nyob rau sab uas nim no dej txhaw ntawd thiab no los mas. Pab yos nyob rau sab dej txhaw ntawd tab sis mas nws pw rau pem tim hav zoov, hav zoov loj loj tag kev sab tim yeej yog pw kiag rau ntawm cov niag hlua thaud uas nim no tus yawg Paj Zeb thiab tus vauv nkawd cuab ntawd ntag, tab sis sab tid lawm xwb. Ib nyuag mus ntawd rau sab tid ces yeej yog tias tsis tshua deb thiab no na, ze ze xwb. Ces ua cas yawg mus pw rau tid ces nyob rau uas hmo ntawd ces nyuam qhuav thawj thawj hmo xwb ntag no lauj. Thawj thawj hmo xwb ces ua cas yawg txawm sim mus nphav raug tus phim nyuj vais no los ua cas. Yawg mus rau tom ntej zog ntawm qhov chaw pw mas tiaj zog muaj ib tsob ntoo vaj khaum loj loj nyob rau ntawd ntag. Ces yawg pw kiag rau ntawm tsob qab vaj khaum ntawd xwb. Ces ua cas yawg tav kiag ntawd rau tom ntej ces pom ib tsob kav theej nyob rau tod mas ub tsis paub piav li los. Zoo li tus tsiaj ntawd coj los mus noj mas tus tsiaj ntawd rho lub plawv saud coj los noj xwb no na, ntsia raws li hais. Lub plawv ntawd tawv tsis tawv los nws xam maj rho tau coj los ntsuas li. Mas koj tsis paub hais ntsuas tej thooj tej thooj luaj nrig thiab ntsuas tej thooj luaj cov ncuav lawv tuav noj peb caug ntawd ntag. Tej thooj mas tseem tshiab tshiab luaj qaub ncaug li ho zoo li nyuam qhuav noj dhau lawm xwb ntag. Ces ub npaj ntawd ces yawg kuj ho twb rauv taws ciaj lawm li tod lawm thiab no na, thaum ntawd ces twb yuav tsaus ntuj. Ces yawg txawm xav tias ab nyaj tsis muaj dab tsi mus zov nas xwb. Ces yawg txawm nqis ntawd rau nram hav zog ces zov ib tauv niag hmab tsaus tsaus. Ces ua cas zov tauv niag hmab ntawd ib nyuag pliag twb yuav tsaus ntuj lauj, thaj tsam li hnub twb poob ib nyuag tsam hauv hav zoov ces twb tsaus zuag lawm ntag. Ces kuj tua tau ob tug nas nkaus lawm thiab. Ces nyob nyob ces yawg tab tom yuav sawv los mus rau pem qhov cub no ua cas txawm rib ruaj rib ruaj rib ruaj saud ntag. Hnov kig kuag kig kuag kig kuag saud ces ua cas yawg ntsia zoj mus rau saud tib tug mab txaij zees. Yawg kuj ho tsis nco qab ntsuam xyuas zoo, tsis nco qab saib zoo saib yog tus mab tiag los los yog tus dab tsi. Ces yawg txawm cia li rau ntua rau tib teg nkig nkuav rau ua sa tus nyuag mab saud lossis tus tsiaj saud ces poob ri ruag ri ruag ri ruag poog rau nrad ntag, koj yeej hnov poob nrov poog rau nrad. Ces ua cas yawg nqis kiag mus nrwb ces ua cas yeej tsis pom li lawm ntag. Ces nrwb ntev lauj, twb nrwb nrwb tas thaj tsam li ntshe twb yog ib cheeb tsam deb tsawv ntawd thiab no mas yeej tsis pom ib qho ntshav li. Ces yawg cia li kav liam ces nqa ob niag nas ntawd coj los mus plhov plhov tsis tsis kub hnyiab pem no ntag lawm. Yawg tsis nco qab ram txog tias tsam muaj tej tsiaj zoo li ntawd. Yawg twb pom qhov ntsuas ntsuas kav theej li ntawd tsis tias ua twj ywm es txhob muab tus nas hlawv ho, tseem muab niag nas coj los mus hlawv tsw tsw phem tag kev nkaus thiab. Ces ua cas tib pliag xwb ces cua fiv lawm ntag lauj. Tuaj cua nrov voog, tuaj cua nrov voog ho zoo li huab tsaus nti. Nyob rau hauv tej hav zoov loj loj li ntawd xwb los huab tsaus nti tuaj mus ntuj dub nciab ntag. Ces ua cas tib pliag zoj ntawd xwb ces nag tshauv kom si ntag lauj, poob lwg pib pauj pib pauj pib pauj ntag lauj. Ces ua cas tib pliag ntawd xwb ces txawm hnov tham tham lus los ntag no na. Tib pliag ntawd xwb ces txawm hnov tham tham lus los tau ib kis niag hav zoov los. Ces ua cas los txog tib tug pov thawj plaub hau mas ua quv mi daws. Ces los txog ces los nrog yawg Txawj Neeb tham tham ces ub yawg Txawj Neeb tsis paub lauj. Lawv mas hais lus mas di dhawg di dhawg di dhawg di dhawg di dhawg no xwb ces yawg tsis paub ib los li ntag. Ces ub nyob nyob ib nyuag pliag ces ua cas tus niag pov thawj ntawd tsis khiav li, txawm cia li tig nrab qaum rau yawg lawm ntag lauj. Thaum ntawd na, txhiab nws ib ce lawm ntag. Mas ub thaum ntawd ces tus yawg Txawj Neeb ntawd kuj ntshai ntshai tag kev nkaus thiab. Niag phim nyuj vais ntawd los kuj ho tsis khiav thiab ces nyob rau qhov ntawd xwb ntag. Ces ib nyuag tsam ces tus ntawd txawm taij mov noj no na, tab sis yeej tsis paub li ntag, hais lus mas nplij nplhauj nplij nplhauj xwb. Ces ua cas tib pliag ntawd xwb ces tus yawg Txawj Neeb tsis paub li ces ua cas nws txawm siv hloov tau hais lus Hmoob lawm ntag no na. Tab sis hais lus Hmoob mas nws ua tus hais lus yeej tsis meej li ntag, hais lus yeej tsis taus li. Ces txawm nug ib lo lus niag nim no tsuag tsuag tej lus yeej tsis tshua meej tias puas tshuav zaub tshuav mov lawm, tshaib tshaib plab yuav noj mov no, tab sis mas hais lus nim no yeej tsis meej thiab koj tsis ua tib zoo mloog ces koj yeej mloog tsis tau li. Ces tus yawg Txawj Neeb ntawd txawm muab tau ib qho niag qub zaub qub mov rau nws noj. Ces nws noj tag ces nws hais tias tsis yog, yuav noj rab ntawd no ces txawm taw tes rau rab niag 15 teg no lawm. Thaum ntawd mas tus phim nyuj vais ntawd noj mov noj nqaij mas qhov twg xav noj ces ntsuas ntsuas nqos, qhov twg tsis xav noj ces ntsuas ntsuas nti xwb no na. Ces txawm taw tes rau rab phom hais tias yuav noj rab ntawd no na. Ces tus yawg Txawj Neeb ntawd yeej xoom xais thiab yeej ntshai tsawv, nws yeej xoom xais ua ntej thaum los txog lawm. Ces tej zaum nws yeej paub tias tus no yog tej zaum yog phim nyuj vais thiab. Mas rab 15 teg ntawd mas lub hau mas txwv saud yog mas txwv tooj na. Ces txawm rum ntua rau yawg qhov ncauj ntag, xav tib teg rau ces ua cas tus phim nyuj vais ntawd xav tias ntshe yuav tsis khoom ntshe yus yuav nti nti suab los no na. Tib teg ua cas tus phim nyuj vais ntawd taub hau deeg dawm ntag. Ua cas tus phim nyuj vais ntawd xuas zoj saum uas saum xwb qwb to tib lub qhov haum ko taus saud. Ua rau tus phim nyuj vais ntawd ces quaj suab nqhuab npho nqis hav nrad lauj, cog cov maum npua daig qhov vaj los sis cov maum npua qhuav quaj mas tseem hnov quaj aw zeb, aw zeb nqis hav rau puag nrad, kib kuab kib kuab kib kuab kib kuab rau puag nrad lawm. Ces thaum ntawd ces tus yawg Txawj Neeb ntawd nyob nyob ib nyuag pliag ntawd ces yawg txawm tso ib zaj ib khub niag nyuj ciab zeb ntais mus no na. Tso ib zaj cov niag nyuj ntawd mus mas nws ntim lub niag txws tsis tshua loj, thau tau tus nyuj los mas tsuas paub hais tias yog tus nyuj xwb, luaj lub ntsiav kwm xwb ntag. Ces thaum yawg txheev tau zaj khawv koob tso mus ces ua cas xa hav mas nrov zawj qees pem no mus rau nrad xwb. Tab sis tib pliag li kaum tawm nas this xwb ces tsis pom los li lawm ntag. Yawg txheev khawv koob npaum li cas los yeej tsis pom ob tug nyuj ciab ntawd los li lawm lauj. Tus phim nyuj vais muab ntaus tuag tag rau puag nrad li lawm ntag, tsis pom tus nyuj ciab ntawd los li ntag. Ho tus phim nyuj vais ntawd los ua heev heev nrad tuaj thiab ntag, xa hav mas vau vau, ho ua deeg daws hav zoov nrad tuaj npaum nkaus muaj ib lub tsheb cauv cauv av nrad li ntag. Ces thaum ntawd los mus yos hav zoov ces nce toj nqis taug sab sab thiab ces muaj muaj kauv thiab lauj. Ces yawg xuas yawg cov rau tes khawb tsuag tsuag khawb tsuag tsuag tej caj qaum khawb tsuag tsuag tej pob tais tuaj ib thoob niag kauv luaj ntiv tes xoo, coj los puab tsuag tsuag puab tsuag tsuag tau ib tug nyuj thiab ntag. Txheev kiag zaj khawv koob tso kiag tus nyuj kauv ntawd mus ces ub, thaum koj tso mus xwb ces yeej hnov tsw tsw phem no na. Koj mloog ces yeej tsw tsw phem npaum nkaus li lawv muab tej niag plaub dev lauj, plaub miv tej hlawv ntag, tsw tsw phem thiab tsw tsog ntxiag ya mus xwb ntag. Ces thaum ya mus ces sab hav pem no mus ces yeej xa nrov zawj qees mus rau nrad thiab. Ces ua cas thaum mus rau nrad ces tib pliag xwb ces xa lub suab nrad ces quaj lub niag suab tsuag las lawm ntag lauj. Thaum xub thawj mas quaj nrov zeb hav mas nyeem lawm ntag, tab sis ib pliag ces cia li no nrad tuaj lawm xwb. Ces yawg mloog mloog ib nyuag tsam ces yawg cia li maub khiav los mus tsev lawm, tua tsis tau ib tug tsiaj dab tsi li. Ces khiav los txog puag tim tsev no ces los mus tham tham qhia rau cov niam cov txiv sawv daws los lawv yeej ntshai ntshai tag kev thiab. Ces tej zaum tus phim nyuj vais ntawd cia li tuag rau lub kwj ha ntawd lawm. Ces txij ntua ntawd los cov niam cov txiv sawv daws thiaj li tsis kam mus tsham zoov tsham tsuag nyob rau sab tid li lawm. Es nyob li zaj no los kuj yog ib zaj luv luv xwb, kuv muab tham tau li no coj los tso tseg rau peb mloog txij li no. Tam sim no los kuj tseem yog ntxov ntxov tag kev nkaus li thiab ua suab los ua ua nruas tag kev nkaus. Tam sim no mas tseem yog 2 moos xwb coj los mus tham dab neeg li no los kuj yog ib qho yus sab thiab nkees kawg nkaus li. Es txawm tias kuv tham tau zoo li cas los peb sawv daws lam mloog tsim kev lom zem dua xwb. Es nyob li hnub no ces kuv los ntsib peb li no xwb, es peb mam li sib ntsib nyob rau tag kis dua, es sawv daws nyob zoo.